Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun theknanei ase karjumenei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Binong Timung lapen ke lunsepi Alirmet Ronghangpi. Alanglitum banghini kelun rapet mate pachethak rapet kelun alunjir akimi non lamkan arjan akimi sitame kabonda pon-ikji do. Labangso alunjir amen lake Kanghon Nangjoine. Labangso lamkan arjan along kacheparjan ponji abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-iklongji lake nongnam kachethangklong Karbi lamkan arjan along kacheparjan un thek abangphu abangphi atum akehai Mukrang Bey ke-et, akehaipi Malin Ingtipi, akehai Rang Mukrang Rongphar, akehaipi Bhagawati Tissopi, akehaipi Hunali Tissopi, akehai Semlong Rongphar, lapen ke penang an non akimi Karbi lamkan arjan along kacheparjan dun abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-iklongji. Duma kemong ke setame kanghon nangjoine, jorlang kejun ke setame kanghon nangjoine. Neri rohenlo ne neru nerana. Riro kanghon ason piji ne nangpha. Nehem nerit henlo kanghon arunja. Nanghem nangrit ason raikomji nangpha. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu lake akehai Khoya Sing Hanse. Music director abangphu lake nongnam kachethangklong music director abangphu akehai Horen Tokbi. Labangso lamkan arjan kabonda pon-ikji aphan nonsi chesik chedang pon-ikbomlang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lamkan arjan sitame Arni Kimi Production YouTube channel along sitame lang pon-iklong kaprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lamkan arjan sitame lang-ik mesenji. Lasi ilitum kadokave sitame labangso lamkan arjan kelang pon-iklongji aphan chonghong pon-ik dinglonang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon-iklongji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Tangte pini avideo ke pu-an-iklo. Kardom.